إن أردتم أن تكونوا شامة بين الورى فاقتفوا آثار جيل. Адам оьлген сонг къабурларда охулагъан дуаланы уьйде пап-паракъатына да охуп, сонг къабурлагъа бармай къалмагъа яраймы деп айта. Бираз эринген заманда гелеген соравлар. Аявлу къардашларым, шолай бармагъа тарыкъ тюгюл деген тайпа халкъ чыкъгъан. Бир де барма тарыкъ тюгюл. Гёмдюнгмю, бурулуп гетип къал, таманлыкъ эте деп. Олар зиярат да ёкъ, дуа да ёкъ, алгьам да ёкъ, бир зат да ёкъ. Шолай тайпа халкъ чыкъгъан. Шо нечакъы да биревлеге бек рагьат, тынч тие шо, арив сюе шону, шо тайпа халкъны артындан шо затлар сайлыгъа да тюше. Дюнья, халкъ, биз ону къырыйында агьлюлери ёкъ, яшлары ёкъ, тухум-тайпасы ёкъ, хоншулары ёкъ, яп-янгыз къабургъа гирген. Шо къабургъа гирген заманда шогъар янгыз болмасын. Шо бираз шону къайгъысын, юрегиндеги пашманлыгъын тайдырмакъ учун къабурну уьстюне юрюсмекни пайдасы бар. Неге? Къабурну уьстюне баргъанда сиз оьлюгюзге салам берсе, о сизин гёрме де гёре, таныма да таный, сизин саламыгъызгъа жавап да бере деген гьадис бар токъташгъан. Шо саялы оьлген оьлюге йыбанч бола, уьюндегилери, агьлюлери, яшлары ташлап, ону да бир чёп ташлайгъандай йимик бурулуп гетип къалмай. Уьстюне юрюй турса, зияратгъа бара турса, заманда бир сама да Ясин охуп, уьстюне юрюсе, биринчи янгы вакътиси къыйын тие оьлюге. Янгы дюньядан айрылып, янгы абзаргъа чыкъгъан, Аллагьны алдына баргъан. Шу янгы заманы къыйын тие деп айта. Бир кёмек адам, кёмек тилейген адам бола йимик деп айта, батылып барагъан адам кёмек нечик тилей? Шу гьалда бола деп айта. Шо саялы уьстюне барып Ясинлер, къулгьулар эте турса яхшы. Сюннет. Борч тюгюл, сюннет. Этсегиз яхшы.